Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Wi mööt en Wiege dreihen, 2025. Ik wünsch en frohes, gesundes, tofreden nee'es Johr. Wat jümmers ji vörhei. Besten Dank ok, dat ji wedder rinkiekt. Silvester is je gewaltig böllert worrn, also so keem mi dat vör. Geld is zwar knapp, aver 1000 Euro för Raketen un Knaller, dat weer nich ungewöhnlich. An'n besten glieks noch Fabrikverkoop mit Övernachten vör dat Werkstor oder aver glieks ut Polen. Zahlen ut Berlin, de weren ok rasch dor. 4000 Insatzkräfte, över 400 Fastnahmen, 37 verletzte Polizisten, eine dorvon swoor, ehemalige Parkhuus op twee Etagen in Vullbrand, in Schöneberg is 'ne Kugelbomb in eine Wahnung explodeert, 36 Wahnungen sünd nu eerstmal unbewahnbor. Offizielle Fazit: överwiegend friedlich. Ja, denn is ja goot. Un denn achteran jümmers düsse Müll. Un keeneen mutt den wegmaken. Dor hebbt se sik al jo öft in de Plünn, noch bevör se sik frohes nee'es Johr wünscht hebbt. De Rechtslaag is eendüdig. Keeneen den Müll verursacht hett, de mutt den ok wegmaken. Bloots, wenn dat keiner sehn hett, denn warrt dat knifflig. De Rechtslaag is nich anners, aver düsse Rechtslaag ümtosetten, also dat Verursacherprinzip natowiesen, dat is oft nich ööch. Op de Straten in de Stadt oder de öffentliche Plätz, dor kaamt denn de Schiermakers vun de Müllaffuhr, aver bi mi op'n Grundstück, wenn ik överhaupt nich böllert heff un Sachen all vull liggt, dat gaht de Schiermakers nix an. Dat mutt ik maken, ok wenn ik sehn heff, dat de Naver dat weer. Ik kann den Navern ansnacken, em op de Rechtslaag henwiesen, he kann aver seggen, dat lett de Rechtslaag ok to, dat de Swienkraam nich vun em is, obwohl he weet, dat dat nich stimmt, un ik mutt dat denn wegmaken. Es sei denn, ik kann em dat nawiesen. Un deswegen heff ik ok överhaupt nich böllert. Nee, wiel ik de ganze Naverschaft mit mien Handy filmt heff. Un dormit heff ik de Rechtslaag nämlich nu op miene Siet. Un över uns WhatsApp-Naversgrupp heff ik mit düsse Opnahm also frohes nee'es Johr wünscht un gliektiedig ok op de Rechtslaag henwiest. Dat is nu eenmal klärt. Also gah ik vun ut. Sehn heff ik jüm noch nich wedder. Mitte Januar, nee'et Thema, övernimmt nu endlich Donald Duck, Trump, de Amtsgeschäfte in Amerika, obwohl he villicht vörher sogor noch verurdeilt warrt in de Swiegegeldaffäre mit de Pornodarstellerin. 'Ne mögliche Haftstraf, de warrt em aver erlaten. Also he kann de Amtsgeschäfte antreden. Ansünsten kunn ja gliek Elon Musk övernehmen. Man munkelt sowieso, dat he egentlich de eigentliche Präsident is. Op alle Fälle ritt he sien Klapp al düchtig open, beleidigt einen Politiker achter den annern, ne, kasseert Milliarden an Subventionen un will de AfD an dat Regeren bringen. Alice Weidel is sien ne'e Fründin. Aver Alice Weidel, de hett doch al 'ne Fründin. Ach nee, annersrüm. Nee, annersrüm maakt jo överhaupt keen Sinn. Annersrüm maakt schon Sinn. Nee, ik meen, dat mutt se jo ok sülver weten. Aver in de Schweiz. Helmut is düt Johr ok wedder dorbi. Helmut, büst du al so wiet? Moin, jo, hier bün ik wedder, Jan Helmut. Wat schall dat denn heiten? Also eerstmal ok von miene Siet nochmal frohes nee'es Johr. Vörsätz för dat ne'e Johr. Dat is hüüt mien Thema. Dor heff ik jümmers Last mit hatt, wiel ik dat villicht ok verkehrt angahn bün. Also meistens weer 't denn an'n 2. Januar ok al wedder vörbi. Un deswegen heff ik dacht, will ik dor düt Johr mal anners rangahn. Un nu heff ik Silvester anfungen to smöken. Also den ganzen Dag, un avends weer mi denn al meist slecht. Bloots üm mi denn vörtonehmen, mit Smöken optohören. Also dat hett bet nu ok ganz goot klappt. So, un denn heff ik mi noch vörnahmen, nich in Urlaub to föhren. Ik meen, ik föhr ja sowieso nich in Urlaub, aver ik heff mi dat bether noch överhaupt nich vörnahmen. Dat warr ik woll ok ganz goot trechtkriegen. So, wenn man sik je dree Saken vörnehmen schall, will ik ok de Poten weglaten von Rhabarberkoken. Den mag ik je partout nich. So, un letzt Johr is he mi denn doch tweemal anbaden worrn. Un nu wull he je ok nich ut de Reeg danzen un en goden Indruck maken. Un denn heff ik dor denn doch tweemal rinbeten. Also, dat is för mien Devies, ne? Rhabarberkoken mag ik an'n allerleevsten, wenn man statt Rhabarber Eerdbeer nimmt. Tschüss. Ja, besten Dank, Helmut, un tschüss. Wi hebbt nu noch Sport. Football is in'n Moment je nich, is je noch Winterpaus. Also außer in England, dor schient överhaupt keen Winter to geven. HSV is to'n Trainieren över Winter so jetzt in de Türkei flagen. Ik meen, se harrn jo ok na Wilhelmsborg föhren kunnen, wenn se unbedingt bi de Türken trainieren wüllt. Dat weer veel billiger worrn. Ansünsten is je bloots Wintersport, dor kenn ik mi nich so mit ut. Also hendaal kamen sünd se je all, aver de Düütschen sünd in'n Moment nich ganz so goot. Deshalb maak ik nu Sluss. Dat weer wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Ik mell mi wedder. Laat jo dat goot gahn. Ik bün Jürgen Müller.